semua, ketemu lagi di channel YouTube Starkid Family. Di video kali ini, Starkid akan membuat krondok sosis keju. Nah, mau tahu cara buatnya? Tonton terus videonya. Dan jangan lupa subscribe, like, komen channel YouTube Starkid Family, dan tekan lonceng notifikasinya juga, agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Terima kasih.